Austatud kolleegid siin saalis ja seal pool ekraane. Mul on väga hea meel, et meie päeva esimese umbes veerand tunni jooksul saal on veelgi enam täitunud. Mul on isegi hea meel, et täna päike ei paista, sellepärast, et siis on tubasteks tegevusteks kuidagi mõnusam õhkkond. Siin kruisiterminaalis on tõesti erakordselt pidulik ja uhke tunne täna Eesti Advokatuuri 105. juubeli aastal. Ja kõiki neid kolleege, kes vaatavad meid praegu läbi ekraani, ma väga julgustan tulema siia pärastlõunal konverentsile kohale. Aga CCP presidendi tervitusest me kuulsime, milliste advokaadikutse küsimustega tegeleb CCP Euroopa tasandil. Need kõik on väga aja- ja asjakohased ka Eesti advokatuurile. Nendest teemadest, mida president Schupp mainis, tuleb juttu ka tänasel üldkogule järgneval konverentsil. Me räägime õigusriigi olukorrast ja me räägime ka advokaadikutse tulevikust. Mina aga keskendun täna oma üldkogu avakõnes teemale, mis, nagu märkis ka president Schupp, on üks CCP 2024. aasta prioriteetidest ja ka 25. oktoobril tähistatava Euroopa advokaatide päeva teema ja see on advokaadikutse enese regulatsioon. Enese regulatsioon on üks kümnest advokaadikutse põhiprintsiibist, mis on nimetatud ka CCP Euroopa advokaadikutse printsiipide hartas. See on üks suurepärane dokument, väga lühike ja võtab täielik kvintessents meie kutse olemusest. Ja need printsiibid, mis selles hartas kirjas on, nad väljenduvad kahtlemata igas jurisdiktsioonis erinevalt, aga nad on Euroopa riikides üldtunnustatud. Advokatuurid, aga ka kohtud, seadusandjad, valitsused ja rahvusvahelised organisatsioonid peavad nendest printsiipidest lähtuma, et tagada õigusemõistmise tõhus toimimine, kättesaadavus ja õigus õiglasele kohtupidamisele. Advokaadikutse eneseregulatsioon, mis see on? See hõlmab eelkõige reegleid selle kohta, kuidas advokatuur kui organisatsioon on üles ehitatud, kuidas see toimib, aga ka meie liikmesuse tingimusi, ka büroopidamise korraldust, samuti kutseetika reegleid ja vastutust. Ja eneseregulatsiooni osaks on ka järelevalve nendest reeglitest kinnipidamise üle. Tugev eneseregulatsioon ei ole mitte mingil juhul advokaatide privileeg, et teha ise endale reegleid. Ei, see eneseregulatsioon teenib avaliku huvi sellepärast, et ta aitab tagada kliendile asjatundliku õigusteenuse, ta aitab tagada avalikuse usalduse advokaadikutse vastu ja advokaatide kutsealase sõltumatuse. Ilma sõltumatuseta ei ole advokaadil võimalik täita oma rolli õigusriigis. Mõistagi eneseregulatsioon ei tähenda, et advokatuur võiks suvaliselt oma liikmetele ja liikmeks saamisele reegleid kehtestada, sest meie eneseregulatsioon sisuliselt tähendab ju ka ettevõtlusvabaduse piirangut. Loomulikult meie eneseregulatsioon peab olema kooskõlas põhiseaduse ja seadustega, ta peab olema proportsionaalne ja järelevalves peame me kinni pidama võrdse kohtlemise ja läbipaistvuse põhimõtetest. Enamikus riikides advokaadikutse regulatsioon, seal on läbi põimunud riiklik regulatsioon ja advokatuuri eneseregulatsioon. Sageli riik toetab seadustega ja mõnedes riikides koguni põhiseadusega advokaadikutse põhiprintsiipe. Näiteks advokaadi kliendi vahelise suhte konfidentsiaalsust tagab seadus. Aga ebademokraatlikele ühiskondadele on iseloomulik see, et riigi sekkumine advokatuuri eneseregulatsiooni on ulatuslik, olgu ta siis varjatud või avalik. Vaatame siis lähemalt, kuidas toimib Eesti advokatuuri eneseregulatsioon. Millises seisus me oleme sellega aastal 2024, tähistades oma 105. aasta juubelit? Advokatuuri esimehena ma ütlen nii, et minu hinnangul on juubilari tervis hea. Minu arvates ka tasakaal riikliku regulatsiooni ja eneseregulatsiooni vahel on Eestis suhteliselt hästi paigas.
eneseregulatsioon, mis meil on, minu hinnangul toimib tõhusalt. Advokatuuri liikmed on ise üldkogul valinud juhatuse aukohtu. Advokatuuri liikmed on ise kinnitanud eetikakoodeksi oma kodukorra. Advokatuuri juhatus võtab ise vastu juhendeid ja kordasid, mis on meie liikmetele järgimiseks, kas soovituslikud või kohustuslikud. Riigil ei ole nende otsuste vastuvõtmisel sõnaõigust. Neid otsuseid teeme meie ise. Ja minu hinnangul juhatus, aukohus ja kutsesobivuskomisjon töötavad täna tõhusalt ja me tagame ka kontrolli advokatuuri liikmeks saamise ja advokaadi kutsele kehtivate nõuete täitmise üle. Riigi järelevalve advokatuuri üle piirdub rangelt järelevalvega riigi õigusabi korraldamise ja riigi õigusabi raha kasutamise üle. Ma julgen tõesti siiralt öelda, et ma ei ole esimehena ja ei ole ka juhatus tunnetanud täitevvõimu survet meie organisatsiooni otsustustele. Ma märkisin, et advokatuuri regulatsioon on alati osalt riiklik ja osalt eneseregulatsioon ja tuleb tunnistada, et mõnes küsimuses me vajame tegelikult riigi tuge. Üks hea näide, mis meie jaoks on siin väga aktuaalne tänasel päeval, on advokaadi kutsesaladuse kaitse. Kõige eriti siis advokaadi valduse läbiotsimise regulatsioon. Juba 2021. aastal leidis Euroopa Inimõiguste Kohus advokaat Särgava asjas, et Eesti seadused ei taga advokaadibüroo läbiotsimisel asjasse mitte puutuvate klientide andmete kaitset. Samuti ei kaitse Eesti seadused piisavalt advokaadi teabekandjatest tehtud koopiate kaitset kõrvaliste isikute eest. Lisaks puudub meil regulatsioon advokaadi teabekandjate läbiotsimiseks väljaspool advokaadibürood, nagu näiteks kodus või autos. Advokatuur esitas juba 2021. aastal Justiitsministeeriumile eelnõu kriminaalmenetluse seadustiku täiendamiseks, et neid küsimusi täpsemalt reguleerida, aga vaatamata sellele, et me põhimõtteliselt iga kuu küsime Justiitsministeeriumist, et kus on siis nüüd meie eelnõu, on ma kurvastusega pean ütlema, et see eelnõu ei ole väga oluliselt edasi liikunud, sest see lihtsalt ei ole Justiitsministeeriumi jaoks prioriteet. Aga ma võin teile kinnitada, et advokatuuri juhatus jätkab selle eelnõu, ma pean ütlema läbi surumist või edasi lükkamist, et see jõuaks edasi, me teeme sellega tööd ja ma usun, et 2024 meile ikkagi mingi edasimineku siin annab, aga seni, kui seda seadust ei ole, oleme me silmitsi prokuratuuri ja kohtute kahjuks ebaühtlase praktikaga. Me oleme, kuigi ma ütlesin, et minu arvates eneseregulatsioon on üsna hästi, meil paigas toimib ja riigi ja advokatuuri suhe on küllalt hästi tasakaalus. Me oleme siiski viimastel aastatel ka täheldanud mõningat sekkumist meie eneseregulatsiooni. Ma jagan teiega nelja olulisemat teemat nendest. Ma arvan, et mitte ühelegi advokatuuri liikmele ega ka advokatuuri liikmeks pürgijale ei jäänud tähelepanemata eelmise aasta oktoobri Tallinna ringkonnakohtu otsus advokaadi eksami hindamise korra kohta. Ringkonnakohus leidis, et meie kodukorra sätted, mis puudutavad eksami kirjaliku osa hindamist, on vastuolus advokatuuriseadusega ja tühistas need sätted. Selle tulemusena tekis meil organisatsioonis äärmiselt ebaselge olukord õiguslikult, ja juhatus võttis vastu otsuse, et me 2024. aastal selles olukorras esimesel poolaastal vandeadvokaadi abieksamit põhimõtteliselt läbi ei vii. Ja see oli kindlasti äärmiselt häiriv nendele, kes oli plaaninud eksamile tulla, see oli kindlasti häiriv ka büroopidajatele. Ja ma julgen küll öelda, et ka selline, no see kohtuotsus, see mida me tunda saime, see oli sekkumine advokatuuri eneseregulatsiooni, kindlasti ja mulle tundub, et see oli õigustamatu ja riigikohtu otsusega, nagu te teate, siis ringkonnakohtu otsus ka tühistati. Aga kui me juhatuses, me ju ei teadnud, mis sellest otsusest saab, see tõenäosus, et ringkonnakohtu otsus riigikohtus tühistatakse, on ju siiski ülimalt väike üldjuhul.
siis me püüdsime leida niisugust regulatsiooni, mis oleks kooskõlas ringkonnakohtu antud juhistega. Ja me jõudsime järeldusele, et kooskõlas nende kohtu juhistega meil ei olegi võimalik jätkata oma eksamikorraldust selliselt, nagu me oleme seda teinud, nagu me praegune juhatus vähemalt loeb optimaalsemaks, et, sest see praegune kord, eksamikord, testi, ülesehitus ja hindamise kord, see tagab, et eksamineeritaval on baas tasemel õigusteadmised kõikist kolmest õigusharust. Ja see läbi on ka meie eksami läbinutel teatud kindel kvaliteedi standard. Kui me oleksime pidanud järgima neid ringkonnakohtu juhiseid, siis me ei oleks tegelikult niisuguse standardi saavutamiseni jõudnud, sest me ei oleks saanud õigusarusid eraldi hinnata. Aga edaspidiste vaidluste vältimiseks me oleme ikkagi teinud Justiitsministeeriumile ettepaneku, et advokatuuriseadus näeks sõna selgelt ette, et advokatuuri eksami hindamise kord nähakse ette kodukorras. Ja siis meie liikmed ise otsustame vastavalt muutuvatele oludele, vastavalt enamuse soovile, vastavalt sellele, millised on meie vajadused, võimalused, kas ja kuidas me seda advokati eksamit üles ehitame ja kuidas me seda hindame. Nüüd Tallinna ringkonnakohtu praktikast, küll 2022. aastast, tuleneb ka üks lahend, kus kohus sekkus minu hinnangul õigustamatult advokatuuri aukohtupädevusse, mida ma loen ka meie eneseregulatsiooni sekkumiseks. Nimelt ringkonnakohus tühistas aukohtu otsuse, millega advokaadile määrati distsiplinaarkaristus. Iseenesest sellises otsuses ei ole ju midagi nii erandlikku, aga erandlikku on, arva seda juhtub, aga põhimõtteliselt selline otsus on ju igatepidi õiguspärane, eks ole. Aga tähelepanu väärinud see, et ringkonnakohus möönis, et advokaat oli kutseetika nõudeid rikkunud. Ringkonnakohus ka ei leidnud, et meie aukohus oleks mingisuguseid menetluslikke reegleid oluliselt rikkunud. Aga ometi pidas ringkonnakohus võimalikuks aukohtu otsuse ümber hinnata ja asendas selle enda sisulise otsustusega. Ma leian, et kohtul ei ole pädevust sekkuda advokatuuri autonoomiasse eetika koodeksi ja selle suhtes aukohtu poolt kujundatava praktika puhul. Kui kutseorganisatsiooni liikmetelt mandaadi saanud aukohus on kaalutlusõigus teostanud ja leidnud, et teatud käitumine ei vasta advokatuuri kutsestandardile, siis ei saa kohus sellesse minu hinnangul sekkuda. See ringkonnakohtu otsus jäi küll jõusse, aga advokatuur selle kohase praktikaga ei nõustu ja kui edaspidi selliseid kaasuseid peaks tekkima, siis me vaidleme nendele selgelt vastu. Nüüd kolmanda teemana ma tahan ära märkida, et mõningase murega vaatab Eesti advokatuur ka äsja loodud konkurentsiameti maksejõuetusteenistuse tegevust. Tõenäoliselt see uus teenistus alles nii-öelda otsib oma kohta, sest tema pädevus ja õiguste kohustuste piirid ei ole õigusaktidega eriti selgelt kindlaks määratud. Ja advokatuur on otsustavalt vastu seisnud maksejõuetusteenistuse püüule nõuda pankroti haldurina tegutsevalt, et advokaatidelt kutsesaladusega kaetud infot, mis ei seondu pankrotihalduritööga, vaid seondub teiste klientide õigusnõustamise või esindamisega. Ja sellise infonõudmist kindlasti maksejõuetusteenistusel ei ole. Samuti me oleme vastu maksejõuetusteenistuse poolt Justiitsministeeriumile tehtud ettepanekule, mille kohaselt peaks edaspidi pankrotihaldurina tegutsemise õigust andma ja ka ära võtma selleks spetsiaalselt loodav haldusorgan. Aga selline ettepanek oleks ju otseses vastuolus advokatuuriseadusega ja sekkuks ka meie eneseregulatsiooni. Nüüd advokatuur on avalik-õiguslik juriidiline isik ja meile laienevad sellest tulenevalt mitmed kohustused, mille kohta mul on ka ausalt öeldes aegalt kiusatus öelda, et ka need kujutavad endast õigustamatud sekkumist advokatuuri eneseregulatsiooni ja sõltumatusse. Näiteks meie jaoks praegu on äärmiselt aktuaalne küberturvalisuse seadus. Sellest tuleneb kohustus rakendada turvameetmeid küberintsidendi ennetamiseks ja lahendamiseks. Ja selgub,
Et neile nõuetele vastavuse saavutamise tõendamine on advokatuurile võimalik ainult läbi standardikohase sertifitseerimise. Aga selline sertifitseerimine on teatavasti kallis ja töömahukas ja paneb meile advokatuurile täiesti ootamatu rahalise ja töökoormuse, mis ohustab meie võimekust tulla toime teiste ülesannetega. Aga siiski ei ole õige öelda, et selliste küberturbenõuete rakendamine advokatuurile oleks kuidagi sekkumine meie eneseregulatsiooni või et see sekkumine oleks õigustamatu. Me oleme siin ühes paadis tegelikult väga paljud Eesti ettevõtjatega, kellele rakenduvad täpselt samasugused need küberturvalisuse nõuded eelkõige elutähtsa teenuse osutajatele ja kes kõik peavad teiste tegevuste arvelt leidma ressurssi küberturbenõuete täitmiseks ja vastavaks sertifitseerimiseks. Aga ma arvan, et riigist oleks aus, kui need nõuded kehtestada, anda ka mingisugustki tuge nende nõuete täitmiseks. Praegu me oleme olukorras, kus Eesti riigis ei ole lihtsalt piisavalt teenuse osutajaid, kelle abil saaks neid nõudeid täita. Aga advokatuur hakkas selle teemaga aegsasti tegelema. Meil on olemas selge tegevuskava küberturbenõuete täitmiseks ja ka sertifitseerimiseks ja me oleme selle plaaniga täiesti graafikus. Nii üldiselt, kui vaadata advokatuuri seadust, siis mulle tundub, et ka selles seaduses võiks olla rohkem usaldust meie eneseregulatsiooni vastu. Praegu kohati seadus reguleerib liiga detailselt minu hinnangul mõningaid aspekte advokatuuri toimimises. Näiteks on minu mõelest tarbetult üksikasjalikult reguleeritud advokaadi täiendõppega seotu. Miks peaks seaduse tasandil ette nägema, et advokaat peab oma täiendusõppe aruande esitama 15 päeva enne perioodi lõppu? Ja seadusega on ka ette nähtud, mitu päeva talle enne sellest tuleb siis meeldetuletus esitada. Samuti see sama üldkogu läbiviimine, üldkogu kokkukutsumine, hääletuskord on küllalt täpselt seaduses reguleeritud. Ma arvan, et siin võiks jätta seadusesse pigem põhiprintsiibid ja anda meile natuke rohkem paindlikust näha need reeglid ette meie kodukorras, et me saaksime kaasas käia ka tehniliste võimaluste muutumisega. Ja nagu te teate, juhatus teeb tööd advokatuuriseaduse muudatustega ja me püüame sealjuures saavutada ka selliste sätete kehtetuks tunnistamist või muutmist, mis meie enesekorraldusõigusesse ebaproportsionaalselt sekkuvad. See töö võtab küll oodatust kauem aega, igal üldkogul ma räägin sellest, aga me tegeleme sellega väga tõsiselt ja praegu ametis oleva juhatuse eesmärk, me oleme ametis veel ühe aasta, järgmise aasta märtsini. Meie eesmärk on ometi ja lõpuks muudatuste pakett valmis saada, seda ka loomulikult oma liikmetele tutvustada, teie arvamusi arvestada ja siis ka Justiitsministeeriumile esitada. Head kolleegid, et vältida riigi liigset sekkumist meie kutsetegevusse, peame me ise oma ülesannetega tõhusalt hakkama saama. See, kui me praegu ütleme, et me ei tunneta, et riik meid väga sekkuks meie tegevusse, annab tegelikult tunnistus sellest, et me oleme järelikult hästi hakkama saanud. See on äärmiselt suur väärtus. Ja et seda hoida, me peame tagama, et meie eneseregulatsioon oleks ikkagi ajakohane. Ja me peame seda ka vastavalt jõustama. Ma väidan, et tänasel päeval need samad küberturbenõuded, IT-turvalisus, andmekaitse ja ka rahapesu tõkestamise nõuded. Nendest nõuetest kinnipidamine, kui mõelda nende rikkumise võimalikele tagajärgedele, on muutunud olulisemaks näiteks sellest, et advokaadibüro asukohas oleks nähtaval kohal info advokaatide vastuvõtuaegade kohta või et büroo üürileping sisaldaks üürileandja pandiõigust välistavad sätet või et bürool üldse oleks kindlad füüsilised ruumid. Et vastavalt aja muutumisele ka juhatus püüab ajakohastada meie regulatsiooni ja me muudame ka rõhuasetusi järelevalves.
Head kolleegid, et me organisatsioonina suudaksime sõltumatult toimida, iseennast reguleerida ja regulatsioonide täitmise üle järelevalvet teostada, peame me olema valvsad ja tugevad. Me ei jää kindlasti passiivseks, kui riik advokaadikutse sõltumatust ohustab. Head kolleegid, advokatuur on meie kutseühendus. Tal on meie nägu. Ta tegutseb meie enda loodud reeglite alusel, meie enda ja Eesti õigusriigi jaoks. Hoidkem ja kaitskem oma sõltumatust, sest sellega me hoiame ja kaitseme õigusriiki Eestis. Aitäh teile! Aitäh! Et advokatuuri eneseregulatsioon tõhusalt toimiks, me vajame tugevat kantseleid, me vajame kaasaegseid tööprotsesse ja IT-lahendusi, kaasaegset töökeskkonda ja sellega kaasnevad mõistagi kulud. Ja nende kulude kandmiseks on vaja ka advokatuuri tulusid suurendada. Seetõttu juhatus teeb teile ettepaneku 2025. aastast liikmemaksu tõsta. Aga advokatuuri rahalisest seisust, eelarve täitmisest, 2024. aasta eelarvest ja liikmemaksu tõstmise vajadusest räägib aseesimees Peeter Kutman. Peeter, palun, sõna sulle.